taamasunik kiatillit tassa uipaanitrøjinik taasartagaat atorpaat. Unammisaallu Ticino. Aappaluttoq Qaqortut tungujortortallit atorpaat. Tamarmik ataaseraqqapput tassa kalaallini Angutivik Kondel Kolding niaqqummillugu isertitseqqaartuunikuuvoq uani unamminermi. Kinguninnga ualu Ticino aamma isertitsinikuulluni tassa kalaallini målimiittoq paarlaassimapput Brian Rosing Kleist anisimavoq Akkajuk Mathæussen iserluni målini. Soorluuna suli allanik paarlaassimarpasinngitsut kalaallit aallartitsisuupput arsamik periarfissarsiorput. Aamma arsaq maannakkut qeqqata tungaanut unammissutigineqarpoq siumullu tunniunneqariaraluartoq animmat. Kalaallit assersuisuisa siulliuffigalugu. Miilu Jensen talerpiata tungaani. Uterteqqillugu Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen siumulaaq saamiata tungaanullu aamma Angutivik Kondel Kolding. René Eriksen Petersen, saamiata tungaanut Adam Eiler. Qeqqanut. Niklas Johansen tuneriaraluarpaa kisianni iluatsinngitsumik, taamaattumillu aajuku Ticinormiut arsaq tiguaat målimiittuallu talerpiata tungaani assersuisimunut tunniullugu. Pissanganarpoq muminnerminni kalaallit una assersuineq eqqaasatsitut ajunngivissoq immikkoortoq siullermi qanoq eqqaasimassaneraat aammalu immaqa uku saassusseriataartarnerit eqqarsaatigalugit aamma immikkoortup aappaani atorluarsinnaaneri aamma qularnanngivissumik eqqaasimassavaat. Siumut tunniuteriarneqaraluarpoq kisianni siulliuffigineqarluni assersuisunit talerpiata tungaani siumut René Eriksen Petersen. Naari Hermann. Kisianni arsaq anivoq, taamaalillutik kalaallit qeqqanoorisussanngorput. Tassa immikkoortumi siullermi qeqqanoorineq atorluarlugu isertitsinikuupput aammalu takusinnaavaa ukua assersuisut angisuut Patrick Frederiksen, Angutivik Kondel Kolding, Miilu Jensen, tassa stolpimut saarliup eqqaanut arsartut sisamat inissippaat. Iluatseqqissinnaassaneraa takussavarput Ari Hermann qeqqanoorilerpoq tamatuma una. Illuatungaaninngaanneermat. Ala, ajunngivissumik Ari Hermannip qeqqanooraluarpaa aammalu immaqa målip tungaanut soorlu sammiveqangajakkaluartoq kisianni målit niulaannguarlugit. Taamaattumillu maannakkut Ticino arsamik aallartitseqqipput måliminngaanniit. Tassa uani unamminermi ajugaasoqartussaavoq, tassa trinngorniukkamik. Paasinngilara kisianni unammineq naligiiffiussagaluarpat sivitsorneqaqqaassanersoq imaluunniit ingerlaannaq straffeqattaarnermut ingerlaqqissanersut, tassa taanna pissanganarpoq qanorpiaq. Aalajangerneqarumaarnersoq, imaluunniit aalajangutereersimaneqarnersoq. Frispark kalaallit assersuisuinnut Angutivik Kondel Kolding arsamik aallartitsilerpoq. Målimiittumut iseqqammertumut Akkajuk Mathiussenimut. Niklas Johansen. Qani arsaq ingerlanneqarpoq Niklas Johansen. Utertillugu Patrick Frederiksenimut. Patrick angutivik Gundel Koldingimut, Adam Ejler siumut. René Eriksen Petersen periarfissarsivinngilluinnaraluarpoq kisiannili siulliuffigineqarluni. Siumut. Kisianni Himinik tunisaqanngilaq aamma ingerlaannaq periarfissarsilluinnaraluarpoq kalaallit aap pissarsiaraallu John Louis Broberg. TCI-nermiullu siulliuffigalugu målimiittuminnut utertippaat. Aajuku TCI-nu periarfissarsioraluarput kisianni kalaallinit siulliuffigineqarlutik. Patrick Frederiksen aamma torrallavillugu tunniuppaa aammalu isertinneqarpoq. Kalaallit sukkasuumik siumut saassusseriataarnerminni siuarput marloraarlutik. Uani soorluuna nummer 22. Miilu Jenseniorpasittoq isertitsisoq. Tassa arsap qeqqani pilergunnerani kalaallit arsaq siulliuffigamikku sukkasuumik siumut arpatassillugu Miilu Jensen. Miilup aana taarriilsinnerani takussavarput målmandi kiserguunnerani suli piareerluavinngitsoq inissillualaavillugu sinaatigut isertippaa kalaallit siuartillugit marloraartillugit TCI-nu suli ataaseraqqasut minutsit immikkoortuaappaani tallimat ingerlaqqammertut. Neriussuugut. Kalaallit qiimmallaatigissagaa una isertitsinertik. Tassa una isiginnaartunut nutaanut oqaatigisinnaavarput tassa trinngorniunneruvoq uani CONIFA Euro 2026-mi. Uanilu tassa kalaallit naapippaat Kanton tassa nuna immikkoortua Ticino, Schweizimi nuna immikkoortua. Aamma sukkasuumik kalaallit periarfissarsioqqipput. René Eriksen Petersenili utaqqisimammat. Frispark Ticinumut. Tassa uani unamminermi kalaallit aallarteqqaaramik utaqqimaarnerullutik inissisimanikuupput ukualu saassusseriataartarnerit atorluarniarsarinerullugit tassa iluatsitsut takuarput isertitsinermi. Sukkasuumik siumut saassusseriataarlutik utaqqimaariarlugit ukua tunioratserujooriarlugit immaqa taama oqarsinnaavugut. Søren Kreutzmannip arsaq anisimmagu tamaallutik Ticino. Arsamik aallartitseqqilerput kisianni paarlaaqqaalerput. Nummer 4 anivoq. Nummer qassi isernersoq takunngilarput. Aana Mathias Gombarte anivoq. Taavalu Giovanni D'Aprile isertinneqarluni. Ticino siumut talerpiata tungaatigut periarfissarsioraluarpoq arsarli sakkortunaarlugu anivoq. Tassa anføreriusoq. Giovanni D'Aprile anføreriuvoq Ticinumut, Ticinukkormiuni. Målspark. Ticino. Målimiittup siumut Isimmippaa talerpiata tungaanut kisiannili iliminut tunniussaqarnani arsaq animmat kalaallit ingerlaannaq siumut. John Ludvig Broberg, Patrick Frederiksenimut uterteqqillugu. Patrick Frederiksen talerpiata tungaanut tuniorallugu. Tassa immikkoortup aappaani Malik Jensen isertitsisuuvoq. Kalaallit marloraartillugit immikkoortumili siullermi angutivik Gundel Collin isertitsinikuulluni. Tisinu tuniorasorujoorpoq talerpiata tungaatigut maanna periarfissarsiorput. Assersorluarneqarpulli kalaallinninngaanniit aamma arsaarneqarput. John Ludvig Broberg, René Eriksen Petersenimut, René sukkasuumik siumut, qeqqanut. Ari Hermann, talerpiata tungaanut Adam Heiler, uterteqqillugulu Patrick Frederiksenimut. Adam Heiler. Kalaallinilli arsaq siulliuffigineqarluni John Ludvig Broberg. Aamma kisianni Tisiinermiunit arsaq siulliuffigineqarluni periarfissarsilluinnangajakkaluarput kisianni René Eriksen Petersen, John Ludvig Brobergimut, John Ludvig siumut. Ari Hermann, Niklas Johansen. Frispark. Ari Hermann frisparkiliorpoq. Tisinu. Aallartitseqqipput saamiata tungaatigut tamatumuuna qeqqanut uterteqqillugu. Aamma siulliuffigineqarpoq, soorluuna frisparkeriusinnaasoq aammalu mianersoqqussummik aappaluttumik aana nittaavigineqarpoq Tisinuminngaanneersoq. Tassa målmandi kisernguuteruttoraa nutsukkamiuk, taamaalillutik frispark kalaallinut. Uani Ari Hermanniusoraa arsaq torrallavillugu pissarsiarimiuk, taamaalilluni aana arriilli, naa, una isertitsinerani siulleq. Kisianni una aappaluttunnannera. Aajuna dommerip nassuiarpaa tassa tujuuluatigut tigummimmagu målmandi kisernguukkaa, taamaattumik aappaluttulerneqartoq Tisinuminngaanneersoq. Aajuna frisparkertussanngorput avateerannguani titarnerup. Adam Eiler takussavarput iluatsissinnaaneraa. Målilli qulaallugit. Tassa immikkoortup aappaata sinnera halv time sinnilaarlugu, kalaallit ataatsimik amerlanerusussaavugut. Tamanna atorluarsinnaagunikku tassa una unamminermi siuaqqareerlutik periarfissaqarluassapput ajugaaniarsarинissaminnut. Taamaalillutillu uani unammersuarnermi nummer 3-nngornissaminnut. Tisinu periarfissarsiorput talerpiata tungaani siumut. Siulliuffigivaallu arsaq. Talerpiata tungaanut Søren Kreutzmann. Uterteqqillugu qeqqanut. Angutivik Gundel Collin, saamiata tungaanut Adam Eiler. René Eriksen Petersen aamma tunilluarneqarpoq qeqqanullu. Niklas Johansen iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa qularnanngilaq ataatsimik amerlanerugamik periarfissat taamaattut takkutaqattaarnissaat immikkoortut aappaata sinnerani. Aajuna saamiata tungaanut. Tassa arsaq suliterujoorlugu amerlanerunertik atorluarsinnaarpasippaat kalaallit. Siumut kisianni utaqqisimavoq René Eriksen Petersen. Taamaattumik frispark. Arsamillu aallartitsipput qeqqatigut. Talerpiata tungaanut indkast. Siumut, saamiata tungaanut qeqqatigut. Talerpiata tungaani arsaq siumorneqartoq. Peerneqarporlu aamma maannakkut Patrick Frederiksenimit. Qeqqanut. Uterteqqillugu. Talerpiata tungaani. Ungasianiit, periarfissarsiorlutik ajunngivissumillu ungasianiit, Tessiinermiup isertippaa ungasianinngaanniit nummer 12-ip. Torrallaqalugu. Uani atia takulaassavara nummer 12, Ryan Himitak. Ungasianinngaanniit misilikkamiuk målimiittoq Akkajuk Matthæussen periarfissinngilluinnarlugu aana takussavarput. Taamaalillutik unammisut naligiilerput tamarmarloraarlutik, suli kisianni minutsit 29 amigaataapput. Taamaattumik kalaallit periarfissaqartorujussuupput amerlanerugamik ataatsimik aatsaannguaq Tessiinermiut ilaat anisitaanikuugami målmandi kiserngooruteruttoraa nusullugu unitsereernikuugamiuk. Tessiinu talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput, arsarli Adam Ejlerimit anisinneqarluni. Tessiinu arsamik ingerlatseqqipput målimiit siumut. Patrick Frederiksenimillu arsaq siulliuffigineqarluni. Adam Ejler. Kisianni Tessiinermiut arsaq siulliuffigalugu Angutivik Koldingilli anisippaa. Periarfissarsiorniaqqippasipput talerpiata tungaani indkasterlutik. Arsarli anivoq, taamaalilluni kalaallit måliminngaanniit Akkajuk Mathiassen arsamik aallartitsilerpoq. Tassa kalaallit inissisimaneq una 5-2-1-2 suli attappaat assersuisut tallimat midtbanemi pingasut. Taavalu saamiata tungaanut René Eriksen Petersen aamma inissillualaarpoq, kisiannili angumeritittoorami qeqqanoorussanngorput maannakkut tassa John Louis Broberg takanna qeqqanooriartorluni sinaanukarpoq, takussavarput immikkoortut siullermitut siuarteqqissaneraat angisoortatik kalaallit, tassa takanna takusinnaavagut Patrick Frederiksen, Angutivik Kundal Kolding, Miilu Jensen aamma Malik Jensen inissipput iluatseqqissinnaagunikku. John Louis Broberg aamma qeqqanut, kisianni niaqummillugu peerneqarpoq aammalu René Eriksen Petersen. Isertitseraluarpoq. Frisparkertoqarsimammat aajuna dommerkasterput dommeri. Immikkoortup aappaani minutsit 20 ingerlapallariikatapput. Tamarmik aamma immikkoortup aappaani maannamut ataasaqarnikuupput. Taamaalillutik unammisut naligiillutik tamarmik marloraaqqapput. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata imermik pilaartussaapput unilaanngualaarlutik kiattorujussuummat. Aamma periarfissarsiorput, Kanton arsaq siulliuffigalugu talerpiata tungaanut. Sukkaluumi saassussipput Tisino. Kisianni iluatsinngitsumik Patrick Frederiksen. Adam Eilerimut, saamiata tungaanut Adam Eiler. Periarfissarsiorpoq qeqqanukarlunilu frispark. Mianersoqqussummillu nittaavigineqarpoq Tisinormiut ilaat. Tassa uani soorlu oqartugut unamminermi trinngorniunnermi pinngitsoornak ajugaasaqartussaammat naligissappata unammineq sivitsorneqartussaavoq aammalu naligeqqissappata aamma straffeqattaarlutik. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq minutsit immikkoortup aappaani kingulliit 20 sinnilaarlugit qanoq ikkumaarnersut. Tisino, indkast. Tisino, qeqqanoorujussuanngorput arsaq. Angutivik Kundal Kolding anisikkamiuk. Tisino, qeqqani periarfissarsiorput, ala asserneqarpulli. Qujanartumik. Talerpiata tungaani periarfissarsiorput aamma. Aamma una frispark. Taavigineqarporlu aamma Tisinormiut mianersoqqussummik. Sukkasuumik saassussiniarsarilersoq nutsukkamiuk. Aajuna dommeri siggarpoq tassa immikkoortup aappaata qeqqa nallerneqarmat taamaalillutik unillatsialaassapput, aajuku takusinnaavugut sungiusaasut Morten Rudkjær ikiortaalu Nukannguaq Zeeb oqaloqatigipallalaarput immaqa suna eqqaaneqassanersoq. Eqqarsaatigalugu aajuna takungajaapparput aatsaannguaq ungasiani Tisinormiup torrallavillugu isertitaa, aajuna Morten Rudkjær tassa nassuiaavoq. Kiammat aajuna takusinnaavarput sungiusaasut ikiortaata Nukannguaq Zeeb, Niklas Johansen nallertumik qungasiatigut, qungasiata tunuatigut nallorsilaarpai arsartut. Qularnanngilaq una akeqqamik, tassa unammisamik Tisinup Quliinnanngornikuunerat eqqarsaatigalugu Morten Rødtjær eqqaasimassavaa arsaq sulitillugu ukua sinneruttut immaqa qasusaarlugit taamaalillutik periarfissat annertunerussammata unamminerup aalajangerneqarnissaa nallerpat tassa immikkoortup aappaata sinnerani aammalumi sivitsorneqassapput unammineq sivitsornermi. Tassa immikkoortup aappaa aallarteqqammiinnartoq. Tisino quliinnanngornikuupput. Taannalu neriussaagut atorluarsinnaassagaat. Tassami unammineq naligiiffiungaatsiareersoq quliinnanngormata imaassinnaavoq kalaallit atorluarsinnaagunikku una unammineq ajugaasinnaagaat taamaalillutillu. CONIFA Euro 2026-mi bronzennassinnaassallugit. John Louis Broberg talerpiata tungaanut. Søren Kreutzmannimut arsarli anivoq taamaalillunilu Tisino arsamik aallartitseqqittussanngorput saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Indkast kalaallinut. Aamma ungasianinngaanniit misileqqikkaluarput. Målillu uniorlugit tamatumuuna qujanartumik. Tassa unamminerup soorlu isikkua allanngulaarpoq quliinnanngormata Tisiinermiut arsaq tigummigaluarpaa kisianni imatut siuarujussuaqattaarnerat annikinnerupajaarpoq. Kalaallit taavani taarseeqqammerput John Louis Broberg anilluni Bastian Rosing isertinneqarpoq. Aajukulu kalaallit assersuisiminninngaanniit arsamik aallartitsipput. Patrick Frederiksen uterteqqillugu Akkajuk Mathiussenimut. Talerpiata tungaanut Miilu Jensenimut. Patrick Frederiksenimut uterteqqillugu. Aktiv Kundel Kolding. Saamiata tungaatigut siumulaaq. Aamma Ari Hermann. René Eriksen Petersen siumut tunniuteriagaa anisinneqarpoq. Aajuna ingerlaannaq. Periarfissarsioqqikkaluarpoq kisianni Tisiinermiut siumut saassusseriaraluarnerat animmat taamaalillutik kalaallit saamiata tungaaninngaanniit indkastertussanngorput. Arsalli baanimi marlunngorsimammata utaqqeqqaarneqarpoq aappaa arsap aninissaa. Aajuku assersuisut tunioraarput. Soorlu una aamma ukua sinaaniittut marluk siumut sassarnerulersut René Eriksen Petersen periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq kisiannili arsaq anisittoormagu taamaalillutik Tisiinermiut målinik arsamik aallartitseqqilerput. Tassa ukua Tisiinermiut quliinnanngormata malunnarpoq uku kalaallit sinaaniittut assersuisut tassa Søren Kreutzmann aammalu Adam Eiler siuaamineroqqasut tassa uku immaqa saassussisut Tisiinumi Anisitaanerup kingorna ikilisinneqarmata. Aana takusinnaavarput Adam Ailari seeqquminik annersimappasilaarmat passunneqartoq. Søren Kreutzmann arsaq niaqqummillugu anisippaa. Minutsit 15-it sinnilaarlugit amigaataapput, suli uani immikkoortup aappaani tamarmik unammisut, kalaallit aamma Ticino marloriaqqapput. CONIFA Euro 2026-mi trinngorniunnermi. Tassa ajugaasut nummer trinngortussaapput uani unammersuarnermi. Frispark. Niklas Johansen siumut. Bastian Rosing. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Aamma suli. Talerpiata tungaanut tassa arsaq. Periarfissarsiorput. Arsarli anivoq taamaalillugu Ticino arsamik aallartitseqqilerput. Indkast. Aap. Indkasternermini niuni kivikkamiuk taamaalillutik kalaallit talerpiata tungaanut maannakkut indkastertussanngorput. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput arsarli. Ticinormiunit siulliuffigineqartoq massakkut Ari Hermannip ingerlaannaq. Ilaminut tunniuteraluarpaa. Suli periarfissarsiorpoq Ticino talerpiata tungaani. Arpatassinneqarpoq kisiannili målimiittumit Akkajuk Mathiassenimit arsaq anisinneqarpoq. Soorluuna aamma taarsiiniartoqaqqilerunartoq. Naamik. Arsaq anisinneqarmat Ticinukkormiunit målspark kalaallinut. Akkajuk Mathiassenip Angutivi Kundel Koldingimut, Angutiviup arsaq siumulaannguaq ingerlaterujoorpaa Miilu Jensenimut. Miilup qeqqanut Patrick Frederiksen. Aamma siumut kisianni tunisaqarnani. Ticino periarfissarsiorput talerpiata tungaatigut. Patrick Frederiksen arsaarpaa. Siumut talerpiata tungaanut, ala iluatsinngilluinnarpaat siumut tunniuteriaraluartik. Tassa ukua Schweizimiut ulluinnarsiutigivaat ukua ivikkani arsaanneq, taamaattumik sungiusimalluarpasittorujussuugaat kalaallilli immaqa amerlanerit ukua illit iluani ukiut naangajallugu arsartartuupput futsalertarlutik. Taamaattumik aamma ullut siulliit ivikkanut aamma sungiussiniaqqaarnikuupput. Taamaattumik immaqa piffissivisuneq atorsimasuunikku taamatut ivikkani arsarnermi aamma arsarnerat suli pitsaanerusinnaasimassalluni. Angutivik sinaanut Adam Ailarimut, Adam siumut Bastian Rosingimut, kisianni målimiittup arsaq siulliuffigivaa. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput uani unamminermi. Trinngorniunnermi. Kalaallini isertitsisuunikuupput. Sakkortumi siullermi. Angutivikkut Dalkorin torrallavillugu kalaallit. Ja, sukkasuinnartumik siumut Adam Eiler. Siumut saassusseriataarluni kalaallit isertitaasa pingajussaat isertippaa. Taamaalilluni kalaallit 3-2-mik siuartillugit. Minutsit quliinnanngortut uani unamminermi. Sukkasuinnartumik Adam Eiler saassusseriataarpoq. Isertillugu. Takanna nuannaartorujussuuvoq paasinarluartumik Adam Eiler Hansen. Arriissinnera aana takussavarput. Tassa torrallaavillugu isertippaa. Takannalu takusinnaavugut. Tisiinermiut arlalinnik paarlaalerput kinguaramik. Minutsit quliinnanngormat takussavarput iluatsissinnaaneraat. Tassa amiup tungaani bakkimiippoq Adam Eiler Hansen. Uanilu tassa arsaq pissarsiariataarpaa sukataarluni siuani presserinermi kingorna taanna akisinnaassaneraat akeraasa Tisiinermiut takussavarput, ussaagut iluatsissanngikkaat. Minutsimmi quliinnanngorput uani immikkoortup aappaani. Aajuku tuniorarput arsarli kalaallinik anisinneqarpoq. Tassa soorlu takuipput immikkoortup aappaa aallartilaarnerani Tisiinermiut assersuisuat aappaluttuliaanikuummat quliinnaapput arsartut baanimi Tisiinukormiuni taamaattumik immikkoortup aappaa tamaat quliinnaanikuugami ilungersugaatsiareernikuupput immaqalu periarfissat annikinnerussallutik qasunerup kingunerisaanik uanilu utaqqisoqarsimammat kalaallinut maannakkut frispark. Uaniit Akkajuk Mathiassenip siumoorlugu saamiata tungaanut René Eriksen Petersen. Tunivaa kisiannili arsaq anivoq taamaattumik indkast. Tisiinu qeqqatigut periarfissarsiorput. Kisianni kalaallit assersuisuisa arsaq siulliuffigivaat uterteqqillugulu målimiittumut. Sinaanut qassiillutik tuniorarput. Aatsaannguaq isertitsisoq Adam Eiler. Talerpiata tungaanut aamma ala ajunngivissamik tunniukkaluarpaa. Arsaq anisimanngilaq. Qeqqatigut kalaallit periarfissarsioqqipput. Bastian Rosing frisparkiliorsimavoq taamaattumik Tisiinu frisparkerput talerpiata tungaanullu ingerlaannaq tunniullugu. Målimiittulli kalaallit siulliuffigalugu tiguaa. Saamiata tungaanut ingerlaannaq tunniullugu qeqqanut. Tassa malunnarpoq Tisiinermiut presseriniarsaripput chancenut pissarsiniarsariniarlutik kisianni kalaallit periarfissinnaveersaarpaat tunuani tunioratsinniarsaralugit arsaq aamma anivoq taamaalilluni Tisiinu indkast. Saamiata tungaani qeqqata talerpiaani. Nuannerput arsaleriallaqqissoqarput arlalinnik taakkualu. Mianersuunnissaat aamma qularnanngilaq piareersarnerminni eqqaareersimassavaat. Indkast kalaallinut. Minut 85 ingerlareerput, aajukulu kalaallit paarlaaqqilerput. Takusinnaavarput nummer 17 isissamaarpoq. Takannalu takusinnaavarput uani immikkoortup aappaata aallartinnerani isertitseqqaartuusoq. Nummer 22, Malik Jensen, anivoq. Nummer 17-ilu isertinneqarluni. Tisino siumooriaraluarpaat qeqqani talerpiata tungaanut, kisianni siulliuffigineqarpoq kalaallinninngaanniit, aamma Tisinormiut arsaq tigooqqippaat. Saamiata tungaanut periarfissarsiorlutik qeqqata tungaanut. Akkajuk Mathæussen målmandittut arsaq peerpaa. Aajukulu aamma Tisino periarfissarsiorpoq, ungasianiillu aamma isertitseriaraluarpoq. Aatsaannguaq isertitsinikuusoq aamma qujanartumillu målit uniorpai. Taamaalillutik tassa kalaallit målmandinngaanniit arsamik aallartitseqqilerput. Minutsit pingasut sekundillu 30 kisimi amigaataapput ilassutaasullu. Aamma uku Tisinormiut paarlaaqqinnialerput. Talerpiata tungaani, saamiata tungaanut tunioraarput. Ajunngivissumik talerpiata tungaanullu aamma Bastian Rosing tunineqarpoq qeqqanullu, aamma tunniutereerpaa. Iluatsinngilluinnartumillu aamma saassusseriataaraluarput. Siumut Patrick Frederiksenimit arsaq siumut peerneqarpoq. Målmandittullu aamma tigullugu Tisinumi. Aamma tunniuppaat qeqqanut, iluatsissanerpaat frispark. Tisino. Tassa malunnarpoq Tisinormiut qasungaatsiarput aammalu paasinartumik, tassa quliinnaanikuupput immikkoortup aappaata annersaani. Taamaattumik tupinnanngilaq qasulaassagaluarunik. Qeqqanut målmandittut quttissukkut siumooriarpaa, kisianni assersuisuni siulliuffigineqarput peerneqarlunilu. Aamma siumooqqinneqarpoq saamiata tungaanut. Arsarli anivoq, taamaalillutik kalaallit talerpiata tungaaniit arsamik aallartitseqqissapput indkasterlutik. Kalaallit pingasoqaqqallutik siuaqqapput, Tisino marloriaqqasut. Aamma qeqqanut. Uterteqqillugu qeqqanut. Saamiata tungaanut. Tunuarterpallaarnissartik pinaveersaartussaavaat kalaallit aammalu ajunngivissumik tassa siumut saassussisaqattaarput. Aammalu aana tunuarterujoorput. Qeqqata tungaani tassa arsuliterujoorlugu. Saamiata tungaanut. Siumut. Aamma patassilluarneqarpoq. René Eriksen Petersen aamma målmandip kiserneruteqqippaa, ala. Målmandittulli sassarterluarfigalugu asserlugu anisippaa, taamaalilluni Qeqqanoorussanngorput kalaallit saassussisarfimmi. Saamiata tungaanut takanna Bastian Rosing. Qeqqanooriartorluni sinaannukarpoq, minutsi ataasiuinnarpoq aammalu ilassuttaasussaq suli paasinngilarput qanoq annertutigissanersoq minutsit qassiussanersut. Aamma Bastian Rosing qeqqanut. Kisianni målmandittut siulliuffigalugu. Siumut isimmippaa. Aamma talerpiata tungaanut tunniuteriarneqarpoq kisiannili Adam Eilerimit aamma arsaq siulliuffigineqarpoq arsarlu animmat taamaalilluni indkast assersuisarfiup saamiata tungaani soorluuna aamma taarsiisoqaqqilersoq. Aana takusinnaavarput kalaallini nummer 13 Jørgen Kreutzmann. Isissamaalerpoq, paasinngilarput kinaani aniartornersoq, imaluunniit aninersoq. Indkast siumut. Qeqqanut sukkasuumik kalaallit saassussapput, arsarli anisittorneqarpoq. Aamma arsaq saamiata tungaani animmat maannakkut indkast Tisino. Tassa aajuna takusinnaavarput minutsinik sisamanik unammineq sivitsorneqalaarpoq, tassa minutsit pingasut inorlugit uani amigaataapput. Tisino isertitsisariaqarput unammineq sivitsortinniassagunikku. Taamaattoqanngippallu tassa kalaallit ajugaasussaapput uanilu unammersuarnermi CONIFA Euro 2026-mi trinngorsinnaassallutik. Siumut. Tisinokkut utertippaat målimiittuminnut, målmandi siumut. Adam Eiler Hansenilli arsaq siulliuffigalugu aamma Bastian Rosing siumut arpatassiivoq qeqqanut. Ajunngivissumik aajunalu aap ala Ari Hermann måli sannerutaa eqquinnarlugu. Kalaallit isertitaasa sisamassaat isertinngilluinnarpaa Ari Hermannip. Tisino saamiata tungaani periarfissarsiorput. Amigaataasoq piffissaq. Minutsi ataasiinnaavoq sekundillu 30. Kalaallit assersuilluarsinnaagunik tassa tunioralluartillu. Periarfissarujussuaq maanna aamma takusinnaavarput René Eriksen Petersen periarfissarsilluinnaraluarpoq kisianni assersuisup utipallannermini angumerivaa taamaalillunilu kalaallit qeqqanoorusussanngortillugit. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Aajuku takusinnaavugut Tisinormiut qasusorujussuupput. Soorlu oqaatigiippat aamma tupinnanngitsumik immikkoortoq aappaa aallartilaaginnartoq quliinnanngornikuugami taamaattumik ilungersortitaangaatsiarnikuupput. Ari Hermann, Bastian Rosing uterteqqillugu Adam Eiler Hansen. Aamma indkast kalaallinut saamiata tungaani. Eqqissiviillutik takanna piffissaq ingerlaterujoorpaat Bastian Rosingimut. Arsaq anivoq, taamaalilluni indkast. Minutsit kingulliit ingerlavoq. Tisino periarfissarsioraluarpoq aamma kisianni René Eriksen Petersen periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Taamaalilluni unammineq naammassivoq, kalaallillu pingasoraarlutik ajugaapput, Tisino marloraartoq, taamaalillutik kalaallit nummer 3-nngorput uani unammersuarnermi. Ullumikkut tassa isertitsisoraluit siullermik immikkoortut siullermi Angutivik Kundel Collin, immikkoortullu aappaani siullermik Malik Jensen aammalu Kingulliulluni Adam Ejler Hansen. Taamaalillutik kalaallit pingasoraarlutik ajugaapput, pilluaqqorujussuarpagut taamatut angusarissaarneranni. CONIFA Euro 2026-mi unammineq siulleq ajorsarnikuugaat, kisianni ippassaani unamminerit aappassaat ajugaanikuullugu, aammalu tassa unamminerit pingajussaat ullumikkut aamma taamaalillutik ajugaavaat, taamaalillutillu tassa nummer 3-nngorlutik tassa ullumikkut Padania kalaallit unammisaanni siulliusut kalaallinut ajugaasut ullumikkut finalertussaapput, tassalu kalaallit ippassaani Raiitiamut ajugaapput, 5-1-imik, aammalu tassa ullumikkut Catania aamma Artesino ullumikkut ajugaaffigalugu taamaalillutik nummer 3-nngorlutik. Aajukualu tassa takusinnaavugut piareersarput Italia nummer 3-nngornermi. Kalaallit pinnattussat takanna nuannaartorujussuupput paasinarluartumik. Aamma soorlu eqqaareeripput nunatsinni aatsaat qanittukkut illup iluani arsaqattaarneq futsalimik naammasseqqammerpoq, ukualu arsartut amerlanerit aamma tassa futsalimi aajuna unamminermi måli kingulleq Adam Ejler Hansenip isertitaa takuarput. Aana taamaalilluta naggasiullugu takuarput, qujanarujussuaq taamatut ullumikkut aallakaatitsinermut malinnaagassi. Taamaalilluta ullut pingasut unammiffiusut CONIFA Euro 2026 malinnaaffigereerlugu maannakkut taamaalilluta aallakaatitsinerput tamaanga killipparput.